Papa. Aduh, ya Allah jatuh sayang. Papa nanti lagi pulang ya. Sabar ya. Oke? Gitu lagi atas sana. Ini di belakang. Kalau nanti masukin dulu belakang nanti. Lagi masukin lagi kuminya nanti. Iya maaf ya, nggak mau angkat. Pelan-pelan. Dorong. Tunggu ya, asik nih, asik. Yuk hap dulu Satu, dua, tiga. Berdiri yuk, berdiri. Asik. Kok abang Ti berisik banget ya Kian? Lihat lihat.